Om Swastiastu. Titiang Loh Putuna Pianisa Juliani kelas 10 MIPA 3 Pacang Satwa Bali Sane Mamude Ilutung dadi pecalang. Pacerita isinge dadi ratu tor merintah sekancan burone. Ilutung dadi pecalang. Wireh keto nyabre dine ilutung maideran nabdabang ketanjakan. Ban kenyalne majalan kumai, sedek ia nyongko anggut-anggut nanang kiap, ilutung tengkejut, ningehang mungin kukul titir. Tuk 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 tuk, sepanan ia bangun, sambil lange kipak-kipak, ningehang mungin kukuli entung. Saget tepukine iblato ngulkul di punyan kayu. Ilutung yang galang makin terngraus. Blato, ngudiang iba ngulkul bulus, tingkah ibani ene ngai gumine meblayuban, enggalang orang teken awake. Iblato ngenggalang pun tur ngeraus dabdab. Inggih jero pecalang, titiang ngulkul wireh isyapong bangkok ilah-ilah ngabetumbak poleng, miwah ike kawe state masang jari, titiang nenten uning, sampunang uju-uju duke ring dewek titiang. Ilutung kebil bilang, lantas ngelanturang menjalan sambil ngerengkeng. Apane ane ngai gumine mabiayuban. Lantas tepukine itu misi ngerengseng monong umah. Ilutung yang galang makin termutakon. Tumisi, ngucang ibe ngerengseng monong umah. Itu misi metolihan, lantas ngeraus. Inggih jero pecalang, titiang rarud maktu umah, ban ikunang-kunang ilah-ilah ngabakti. Marek kita menyenei. Itu misi, lantas ilutung menjalan ngalih ikunang-kunang. Subejoh ia menjalan, tepukina ikunang-kunang di samping rumahnya. Kunang-kunang, ngai malu. Ilutung ikunang-kunang lantas makin ilutung. Ada ngang malu jero pecalang, napi menten karya, tumben ngerarah titiang. Lantas ilutung ngucap, ngudiang betan roh, jani ibe lakar ke kerangkeng, pelih ibe ngabi api kemumai, liu anaknya rarut ngabu mahnya. Lantas ikunang-kunang masal, inggih jero pecalang, awinang titiang ilah-ilah makta api, santukan ibe dude sadina-dina ngai bang-bang ring margi-margine, yang titiang nenten makta suluk, sinah titiang mencelempung ke bang-bangin. Lantas ilutung ngalih ibe dude, tur tepukina ibe dude di samping gokne. Lantas ilutung ucap, bedude, dadi ibe ngawag-ngawag ngai bang-bang di margine, laksanan ibane ene ngai kumine biut. Lantas ibe dude ngeraos, makin dumun jero pecalang, tutudon titange makarya bang-bang kar anggon nanem bancin ilembune. Lantas ilutung majalan ngalih ilembu sambil ngerengkeng. Nah, amon gitu ilembu ane ngai gumini biut, jani awake man ngawales corah laksanan ibane maluan, das-dasan awake kelebu di pasir dugas ibe ngutang awake diperangi. Kacerite ilembu sedak madem-mademan ngilag padang, ceg teke ilutung pejalan encol kitukane meregang. Ilembu lantas nyapalon. Jero pecalang, lu ngekije mangkin. Ilutung nyeri raosnya batas. Lembu, ibe mula demen ngeletehin gumi kemumai muyagan bancin ibane. Jani ibe patut kena denda mati, ibe lah karepotan kaya ring Prabu Singa. Ilutung laut menjalan ngerarah isinga. Diarap singa, ilutung masih. Lutung, ada keh ibe nepuk pikewah nabdabang gumine. Nawagan sang Prabu, ilembu sane parun tempat ring iratu. Mare kita munyene ilutung, lantas isinge ngalih i lembu kasarengin teken ilutung. Kacerita ilembu ketemu teken ilalasan. Ilembu orange dewek nerepotan teken ilutung. Sinah ia lapar sarape ban isinge. Ilalasan seken macam. Lembu, de jajah,
seenune kai hidup konen karuan cai lakar mati tage bani nandingin isi ben Jepane teke isinga jake i lutung lantas i lelasan ngenggala ngadang isinga icang tandingan ibani amon cang bemati mare ibe dadi nyarap i lembu lantas isinga ngucap ih lasan nyalah kai ngelawan ibe gedia ngawa ibane dosan i lembuni gede pesan ia pantes kena denda mati lantas i lelasan ngucap singa ede iba lebihan betul cikin lawan kai i singa ngamuk laut nyarap i lelasan saget makelin tendasnya ngigel ikutnya kutal kutil i singa pedih pesan laut nggalang ngubet i lelasan encol makecos ketunggak tinggi i singa yang sebang nyarep saget tunggak tiing kena sagrep matatu bungutnya i singa cuah-cuah pesu getih i singa nyelempoh lantas mati nepukin i singa mati i lutung malai bah bangun ngungsi ke alas wayah. Ninggih Om Santi.